Ritukari muri kama gaje kiburaburu kwa na kiwa ko bwatakana amano korobakana kwa basae anamano bale makete na agency amo n'abakenya bande gusigatiya abakenya bande hacinsemo on ime yense ya Kenya ase ensemo iya gusigo se imyombo katakati bumucie obosongo niko bogo korobakana kwa nyate ko kwa na kiwa kurende niko kwa nyate ko goika gosobo salia oni ko bwanya to kwa na kiwa ase abisi yo mu mendrebwe county ya Kisii muskedonya Doris Aburi ase abakoli mirimo be abisi besokeri tukulia lero na kubara asara kose gukwanira asare ibanyate kabakonyora no busali ubwanyate kabakane kiwali tuko ligoro atwanya kabakomochia bali bonse banyate kabakokora ebikora ibyo Samarita Happiness Wairere the office manager the office human rep Donya Doris Aburi yesterday maandamano nakorekana tu arenge bange wote barenge peaceful bati bakaikachinsa bakachaka kutara bakwate birora actually mbato chiri to office leo bagatuatere birora no tuarengeni tumaitinga ikiye kugera bago target the office bago target birora biga last time nabo bakorete igo bagata naboniga nandi baatire nabona abana inchi baachire kurumanga bataite uduma ibatanyare konyora bunabona abana ngo kibari kwigura cy'isukuru asenge njomo kunyara ko office ile vandalized serikali tira chirigere ribarore nganga kibagokora irinde be repaired nandi bakore kibagendere ko abantu bagendere ko udumiyo Asamalieta koro Wilfred Achira baro rwetago sub county na ikire iga office ya women rep na taito uduma lakini anyoro office esiekire asengencho ya bintebire bya bete igoro amandamano abantu mbakorete lakini bagate bagasari office iga ebirore byatire ono nashyirwa nyanya ni udume ye natagite toko saba bari bagocha bakora amandamano aso bujya baita baenda because office tira bakosera office yero ko hold you in public office kero mundago kora kya gochorora audumiwe so ekera bago kore mikuga bakoro kinga taringa na maandamano barenge babwate chinya cyabo cyo kogosera abantu ba Kisii county asengenjo office yana abantu bago chichororo bacha abantu abari babwate bakora maandamano yabakore asomo asengerere ngiya asa amurembe rakitari gocha gusari cyobisi asekero umuntu ataite uduma korebu abantu baminto akina abasabire kera ike 2027 tiga torore abantu bagochora kogwa gocha gusari cyobisi ekirekero umuntu ataite akoreru amagendero embuya mono ande tiga tobe komorembe asensega ono linda siboniga udume ndite yagenderete bakekere binte bya rekebishiro ebirori bikorekebisho then from there nandi tumaho chaka kudumia abatoko nyara kudumia na kanya bago